Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Gucke mer mol, ob mer wieder bei Lothering überfalle werre. Natürlich. Das muss so sei. Lass mich rode, Darkspawn. We've been waiting for you, Warden. Oh. Das sind dann wohl Rebellen, Zwergenrebell, okay. Das sind dann wohl Harrowmount-Fanatiker wieder. Für Lord Harrowmount, ja, wer hätt's gedacht. Okay, mir probieren doch gleich mol Versteinerung aus. Das hat funktioniert. Könne mer den ach so ummosche? Ja, klappt. Hervorragend. Was macht das eigentlich? Nutzt seinen Willen, bla bla, Stein verwandeln. Okay. Ja gut, der bleibt dann einfach nur versteinert rumstehe, wie beim Kältekegel im Prinzip. Apropos, das mache mer ach gleich. Oh, jetzt hab ich dummerweise noch das Seppel eigfrore. So. Dann bleibt ja nur noch der Kasper übrig, der Aführer. Und naja, umhaue konnt ich ihn zumindest mol. Uah. Seppel is kurz vor Tod. Ah, gut, grad nochmol so. Gerettet. Seid doch mol so gut und mache mol so Gruppenheilung. Okay, dann bleibt ja nur noch der Zwergenrebell übrig. Den könne mer uns dann mol so stürze. Okay, cool. Gut. Hoppla. Wart mol gucke. Was hab ich denn nochmol? Zauberweber, ja. Das is schon e ziemlich geiles Ding. So. Mir holen nochmol von denne, was es zu hole gibt. So, da. Dann hämmer jetzt, glaub ich, ach, ja, wieder etwas mehr Platz im Inventar. Das is auf jeden Fall net zu verachte. Und was hat der Aführer bei sich? Na, halwi Goldmünze in etwa. Net schlecht. Na dann, weiter geht's. Interessanterweise net von Darkspawn attackiert. Tja. Okay, ja, der is ja aber riesegroß hier. You were the Grey Warden who broke the curse. Ja. I demand to know what happened to the werewolves. Where did they go? Okay. Tu, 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 tu. Der Fluch wird uffgehowe. That makes no difference. Those monsters killed my husband. They killed so many of my people. They have Dalish blood on their hands. If they are human once more, that shall make it all the easier to take vengeance for their crimes. Tell me where they are. Sethrian wollt ebenfalls Rache. Ihr seht, wohin das geführt hat. Ja. It destroyed him. Yes. Perhaps you speak wisely. Natürlich mach ich das. If they are gone and never return here, then perhaps it is better to let it simply end there. Natürlich. We'll go back to the camp, then. Thank you for your words. Please accept this small token of my gratitude. It belonged to my husband, and I cannot carry it any longer. Na, das ging jo fix, oder? Net schlecht. Okay. Was ich ach nochmol gucke wollt. Dadam, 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 dadam. Ja, mei Überleben is bei weitem net so gut. Da müsse mer vielleicht mol bei annere Leut reigucke. Ja, is denn jetzt vielleicht ach net, der Zevran is unsern Überlebenstyp. Dann sollt mer den vielleicht nochmol im Lager an die Geschichte dra losse. Ja, do könne mer doch so rüber? Nö. Ah ja, hier. Okay. Wir sind ach irgendwo wahllos gelandet. Ja, das war wahrscheinlich der Ort, jupp, wo mer ach den, Entschuldigung, den Wiedergänger befreit hän, ne? As you say. Okay. Dann war das jetzt ach erledigt. Dann gucke mer noch grad nochmol. Orte der Macht. Brecilienwald, tiefe Wege, Turm des Zirkels, jetzt fehlt nur noch Denerim. Okay. Dann, wir wollen hier wieder ins Lager der Dalish. Ja, genau, do war was. So rum. Könnte sei, dass mer jetzt noch so random Begegnunge haben mit diverse Kreature, mit irgendwelche Waldtiere. Hoffe mer's einfach mal net. Beim nächschte Level kann Sten ach als, net als Plünderer, als Champion dann noch leveln. Do free ich mich ach schon druff. Do hat er nämlich ach sei zwee Spezialisierunge. Und wenn, dann find ich, dass Champion eigentlich ganz gut passt, wenn mer schon net Plünderer gewählt hän. So. Okay. Na dann. Ab ins Lager. Und wir probieren die Geschichte mit dem Tier jetzt einfach noch emol. Wenn's um Tiere geht, kann ich do einfach net annerscht. So. Nein, wir laden net. Wir speichern an derer Stell. So, Seppel, red du mal mit derer. Who comes? Oh, I beg your pardon. Das kenne mer ja alles schon. I was so busy. Wer seid ihr? Was sind Halla? Sind es euer Reittiere? Bla bla, warum getrennt? Find no wound on her, but if she's truly ill, then Kann ich was mache? Do you have any skills that might help her? If you do, I would be grateful. Das kann wohl ich nur mache. Okay, ich probier's nochmal. I did not realize another Halla was injured. This will Masiranas. Ah, okay, okay. Ja, cool. Ja, cool. Das hat anscheinend funktioniert. Warte mal. Dadam, dadam, absolvierte Quest, Brecilian-Wald. Ja, die Hallermeisterin ist besorgt, dass ein Tier der Herde mit dem Werwolffluch infiziert sein könnte, möglicherweise sterben wird. Du hast herausgefunden, dass das Tier wegen seines Partners besorgt war und der Herde der Dalish somit weitere Schwierigkeiten erspart. Okay, cool. Gut, dann hämmer das nämlich ach absolviert. War mir persönlich wichtig, weil Tiere möcht ich eigentlich net, dass die sterben. Wege sinnlose Scheiß. Okay, cool. Dann hätt mer das nämlich ach schon erledigt. Do is noch e Truhe. Naja, an die gehn mer jetzt einfach mal net ran. So toll kann das Zeug jetzt ach net sei. Dann kehren wir einfach mal wieder nach Denerim zurück. So, gehn mer hier hie. Think of it, Zevran. You may have stumbled into a most delightful possibility for your future. Oh, are you dispensing professional advice now? It simply occurs to me that if, say, Alistair were to become King of Ferelden, he may have need of someone of your talents. From what I know of the fellow, it seems there would be a fair difference between what he needed and what he cared to make use of. If Alistair becomes king, it would certainly not be through any brilliance on his part. Whoever puts him there, now there's the one who will need you. Now that's an interesting thought. You've such a devious mind, my dear. Why have we not made love as of yet? For what purpose? I would sooner stab you in the face than let you touch me, elf. And somehow that makes the idea even more intriguing. Ach ja. Ja, wir ziehen dann weiter. Entschuldigung, ich fang schon a, erkältet zu werre, deswege huscht ich etwas mehr als sunscht. Moment. Zwei von ihnen in Denerim. Stimmt, do war ja noch was. Orzammar hatten mer ja schon. Brecilian-Wald. Ah. Reise in den Brecilian-Wald und vernichte die Malefikare. Okay, do war ja noch was. Okay. Und wir werden natürlich hier aa nochmal überfalle. Is ja logisch. Wer wagt es? Wer greift uns a? Dunkler Wald. Ne, sieht mer noch Spinne aus, ja. Pfui Deiwel. Troffene Wetter. So. Do bleibt noch eine. De Riesenspinnling. Okay. Leeres Pergament. Elfewurzel. It shall be done. Kumme mer irgendwo auch noch raus? Do is noch Elfewurzel. Jede Menge eigesponnene Leichname. Dreckhaufe. Ja, das dacht ich mer schon. Und do is noch eine. Suche mer noch im Dreckhaufe. Kleine Schmierfalle und Wundumschlag. Und do sin noch zwee Eigesponnene. Der hat en Eisering bei sich. Und der Elfewurzel. Warum ach net? Das laaft wahrscheinlich schon, wächst wahrscheinlich schon aus der Nas raus, das Zeich. Igitt. Der hat noch e leeres Pergament, sehr nützlich natürlich. Achtung, do kommen jetzt wieder die nächste, oder? Ja, natürlich. Ich find's nur irgendwie e bissel ätzend, dass der Charakter jedes Mal das Schwert wegsteckt, wenn deren Zauber dann wirkt. Okay, do is noch einer direkt über uns. Elfenwurzel. It shall be done. Blutige Leichnam mit einer Elfewurzel. Ja, nur gute Loot hier. Do kommt jetzt der nächste Haufe, ne? Achtung. Obacht, ja. Spinnenkönigin. Lecker. Bäh. Dann nix wie druff. Okay, der is auch schon weg. Ja gut, nur die Spinnenkönigin hat Loot. Und zwar e Ketterüstung aus rotem Stahl. Konnt se wohl net verdaue. Hey. So. Leeres Pergament. Die Elfewurzel pflücke mer auch noch. As you say. Der hat noch en Tiefepilz drin. Will gerne wisse, wo der drin war. Und weg hier. Igitt. Bin ja eh kein Spinne-Fan. Okay, dann müsse mer jetzt nur noch noch dene Maleficara oder was das war noch suche. Weiß der Deiwel, wo die sich rumtreiben. Ich hab aber, glaub ich, so e Gefühl, dass die sich do aufhalten, wo der Eremit war. Irgendwie glaub ich das einfach mal so. Wir gucken uns mal um. Beim letschte Mal sin mer nämlich net so rumgelaufe. Hätt auch sei könne, dass es do beim Bär is. Beim mystische Ort der Macht, beziehungsweise beim Grab, wo mer de Wiedergänger rausgeholt hen, war auch nix. Wir gucken einfach mal. Brecilian Wald is ja glücklicherweise net so e Riesegebiet. Die tiefen Wege waren do weitaus heftiger. Gucken einfach mal zur Sicherheit bei der große Eiche. Nee. Vielleicht do hinne bei dem Lager, wo dieser Dämon war. Nee, do aa net. Okay. Dann lass mer die große Eiche, die große Eiche aa mal in Ruh. Ja, es is vielleicht ganz gut, dass ich heut die Aufnahme mach, wo ich erscht ganz leicht verschnupft bin und nur etwas Halsschmerze hab. Also eigentlich kee große, es is einfach nur en rauer Hals. Aber ma weeß ja, wie sich das afühlt. Wenn ma kurz vor Erkältung is. Heieiei. Ja, is tatsächlich dann besser gewese. Dann hab ich mei drei Aufnahme gemacht. Ich hab noch eine in Reserve, da hab ich vier Stück. Und nächste Woch dürfte es mir dann hoffentlich auch besser gehe. So, Lichtung des verrückten Eremiten. Do müsst ma, glaub ich, hie. Also irgendwie sagt ma mei Bauchgefühl, dass ma do hie müssen. Ansonsten vielleicht do, wo der annere Wiedergänger war am Grab. Geht's doch do hie, oder? Ja. Heieiei. Immer dieses Geräusper und Gemache. Baumstumpf, sehenswertes Zelt, Truhe. Very well. Okay, dann mache mer das Ding uff, weil do hat er wahrscheinlich ja die Fähigkeite gehabt. Jetzt kenne mer's uffmache. Do 40 Erfahrungspunkte und es lag immerhin noch en Umschlag, also so en Wundumschlag mit drin. Immerhin. Ja, dann kenne mer's nochmal do probiere, vielleicht dann do noch und eventuell im verfallene Tempel, das glaub ich aber weniger. Ja, Maleficar. Perfekt, das sin se jo. Oh, jo, jo, Womano. Jeder, der Age of Empires 2 noch kennt, ne? Hallo? You are not welcome here. Ich bin im Namen der Gemeinschaft der Magier hier. Doing the Templars' dirty work for them, eh? Templars or mages, it means nothing to us. There is dark power here, and you won't stand in our way. Wenn du das sagst, Kerl. Ja, vor lauter Gut noch e bissel gekotzt. Dann friere mer die mal alle ei, die Knetköpp. Und der kriegt noch e bissel was auf de Deez. Ja, so viel zu seinem dumm Gebabbel, ne? So. Ah, da is auch noch einer. Oh, der hat die Rieb verlore. Alles klar, wisst Bescheid. Weihrauch der Wachsamkeit, Handschuhe der schwarzen Hand. Oh, Geistschaden, naja. Zauber mit Geistschade verwende mer eigentlich net. Damit is die Quest absolviert. Seppel mer mal die Truh uff, die mer vorher net uffkriegt hen. En einzelner Eispfeil. Alla hopp. Wisst Bescheid. Wisst Bescheid. Dann gehen wir jetzt nochmal runner. Raus hier aus dem Brecilian-Wald und ab nach Denerim. Da hämmer nämlich soweit alles. Weeß allerdings net, wo mer noch die Gemeinschaft der Magier Quests abgewwe kann. Falsche Richtung. Da laufe mer nämlich so rum. Und dann schaue mer mal. Mir kriegen hier sowieso bald e Level. Wie sieht's bei, ja, Sten noch lang, Morrigan dann noch mir. Okay, also jetzt, oh, halla. Also zuerscht ich, dann Morrigan, dann Sten. Okay. Immerhin. Dann hätte mer noch zwee Magierschüler, die mer entlosse müssen in Denerim. Und mir hätten noch en mystischer Ort der Macht irgendwo in Denerim. Ich glaub mich zu erinnere, bin mer allerdings nimmi so sicher, dass dieser mystische Ort der Macht entweder im Marktviertel irgendwo in em Geschäft war oder im Bordell. Ich weeß es nimmi, um ehrlich zu sei, aber das Bordell klingt irgendwie witzig, aber ich bin mer doch nimmi so ganz sicher. Ich glaub aber tatsächlich, hab doch irgendwie im Hinterkopf, dass es im Bordell war. Also in der Perle. Dann schaue mer mal, dass mer jetzt auf jeden Fall den Weg nach Denerim noch hiekriegen. It shall be done. Ja, schade, dass mer net irgendwie von der Weltkarte direkt losreise können, wenn mer da irgendwie im Gebiet stecken. Dass mer da jedes Mal, wenn mer rauslatsche müssen, bis mer irgendwo zu einer Weltkarte-Übersicht kommen. Was mer vielleicht auch noch mache könnten, ich mein, mir hän ja noch circa 5 Minute, glaub ich. So sicher bin ich mer nimmi, aber ich glaub, so circa 5 Minute dürfte mer noch hawwe. Könnt mer vielleicht dann noch en kleiner Abstecher in unser Gruppelager mache und einfach noch e paar Verzauberunge wirke auf Waffe, die mer hän. Warte mal, ich glaub, ich hab bei Zevran wieder net auf die Stärke geachtet. Ja, dass er wieder net Dankensschwert kriege kann, is... Ah, es is doch echt ätzend. Okay, das is Haupthand, 8,40. Ja, 9,80. Mir warten nur drauf, bis er das benutze kann. Ja, es fehlt noch ein Stärkepunkt bei Zevran. Natürlich. So. Natürlich wieder die Steinrüstung bewirkt. Okay, gucke mer mal, ob im Lager vielleicht noch irgendwas passiert. Dass uns irgendjemand aaquatscht oder so. Könnt aach kumme. Nee. Okay, dann gehn wir einfach nochmal zum Enchanter. Enchantment? Enchantment. Enchantment! So, dann schaue mer doch mal Zauberweber. Do könne mer tatsächlich noch zwee Dinger reihaue. Tja, Novizen. Is halt kacke. Ich möcht diese Novize-Rune eigentlich net hawwe, sondern die Experte-Teile. Großmeister-Flammenrune könne mer nochmol fünf Schade druff batsche. Un Meister Kalteisen, ja, gege Untote. Zauberresistenz, natürlich ach geil. Un das sin wieder die Novizen-Dinger. Dann mache mer halt noch Zauberresistenz druff. Nemme mer so a. Un schaue mer nochmol. Enchantment? Enchantment. Enchantment! Dann schaue mer noch, was es noch so gibt. Was hat er dann? Blitzrune des Meisters un die Großmeister Silberit. Ja, das is schon ziemlich geil eigentlich. Meister Kalteisen ging halt noch, aber ja, lasse mer mol sei. Ausgerüstet von Zevran, ja, Dorn der toten Götter. Dann könne mer noch e paar Dinger druffhaue, zum Beispiel die Verlangsamungsrune wär gar nimmer so schlecht. Un die Flammenrune des Experten klingt doch ach net schlecht. Duncans Dolch. Ja. Na, lass mer erscht mol. Mariks Klinge is jetzt uninteressant. Do gucke mer noch, ob mer do möglicherweise noch was anneres raushaue könnt. Zwo Elektroschaden. Acht gegen Untote, sechs Zauberresistenz. Ja, das is schon mol mehr. Ne, ich glaub, das könne mer tatsächlich so annemme, wie's is. Bla bla, zeig mir deine Ware. Ich will möglicherweise noch gucke, ob der noch was Schönes hat für mich. Ja, normali Axt. Sonst hat er leider nix mehr für mich, ne? Ja, en tolle Stab oder so wär ach net schlecht. Aber mir verkaufe nochmol das Zeug. Das könne mer ach verkaufe, genauso wie das. Ja, komm. Mühsal is an sich ach Schrott. Caridins Schild könne mer ach fort. Silberblatt, eiserner Ring. Sunscht hat er, glaub ich, ach nix Neues, Tolles mehr für uns, ne? Nee, nee, nee. Handbuch Templer is an sich ach Käs. Okay. Jetzt brennt unser Klinge ach statt zu blitze. Dann Sten, Alistair, Morrigan, Zevran. Wir reisen weiter nach Denerim. Mol gucke, ob mer überfalle werre, obwohl mer do hiegehn. Über die Stroß. Drachengipfel, war do net ach noch irgendwas? Ich bin mir net allzu sicher. Glaub aber, mich irgendwie zu erinnere. Okay, Schwester Justine, vergessene Verse, Deponie für Problemlösungen. Ja, die Schwester könnte möglicherweise ach noch Interesse habe. Bitteschön. Nice to see you again. Schriftrolle in Innere Tevinter-Ruine. Really? Oh, pardon my incredulity. I would like to examine them in any event. Vorsichtig, die sind alt. Let me see. The scrolls are old, no question, and the script. It's written in cipher. Early believers used them to keep their writings safe from the Tevinter Magus. These could be authentic. Please, let me examine it. Ja, okay. Ich hätt gerne eine Art Sicherheit. If you are Ashanti, may the Maker have mercy upon you. There is avarice in your eyes, but I believe you. Inner ruins, you say? I can give you five sovereigns. Okay. If these prove to be genuine, we can discuss more substantial payment afterwards. Ja, bitteschön. I need parchment, quill, and ink. What was the trick to the cipher again? Ah. Ja, das is doch schon mal was. Ah, okay, sie kommt zurück. I examined your scrolls. I know a few of the early Chantry ciphers, but I'm not fully familiar with this one. The bits I have made out. This may be an account of Maferath's final days, and perhaps more. Ja, so wie Andrastes Ehemann. I know, it's remarkable. The same Maferath who betrayed our prophet and saw her burn alive in Minrathous. If we could get a real translation, well, it could be the find of our lifetime. Ja, könnt ich e Abschrift von dere Übersetzung noch kriege? When I finish decoding it, absolutely. But it will not be easy. It could take months. The ciphers were designed to be difficult for the Magisters to decrypt. Who knows what secrets we can uncover, what truths we can find? Here is all of the allowance I have for acquisitions. Ui. Take it and go. A thousand, thousand blessings. Uiuiui, 7,5 Goldstücke. Gewitter Dunnerkeitel, das is mol was. Gut, dann haue mer die Konsti nochmol hoch. Un ballern ach unser Magie nochmol höher. Dann wär als nächstes, tja, Arkane Meisterschaft. Ja gut, permanenter Bonus auf Zauberkraft is halt ach geil, aber ich mach mol jetzt erschtmol die Kampfmagie. Die haue mer uns emol rei. Un machen do dafür jetzt ach der Arkane Bolze mol raus. So häufig verwend ich das Zeug jetzt eigentlich ach net. Nee, Quatsch. Der Arkane Bolze kommt durchaus rei. Was ich net verwend, is diese Frostwaffenkacke. Deswege mache mer das jetzt mol hier rei. So un so. Genau. So, jetzt gucke mer uns das nochmol an. Ich glaub, en Leichesack hab ich jetzt grad net mit dabei, ne? Ja. Okay, dann hat wer nochmol e Problem? Verbindung. Ah, Gesellschaft der Magier gibt's hier ach. Okay, dann weeß ich ja Bescheid. A little something extra. For friendship. Ja, wunderbar. Zwee Gold gab's do ach. Großartig. Dann schaue mir noch, dass mir bei Meister Wade vielleicht noch reigucken. Do war ja noch was mit Drago un mit Dracheschuppe un so, ne? So, Meeschter Typ. Welcome back. Bla, bla. You looking for fine armor? Drago-Schuppe. Of course. She's back! She's back! Have you reconsidered? I can make such fine armor with your scales. Okay. Ich bezahl euch Zehne extra, Alter. Wie viel wird's koschte erscht emol? Cost? I should be paying you, friend, for the right, no, the privilege. Pay him? No, Wade, no. We'll charge you. I'll hear nothing of that, Herren. This is my shop. Sehr schön. And working on Drake scales won't cost a bloody Orlesian penny. Okay, so is er umgänglich, der Kerl. Wie lang wird's dauern? It will take however long it takes. Okay. Don't rush the masterpiece, my good lady. Yes, yes, that's right. Ui. It could take months, years even. You should just leave. It won't take that long, Herren. Unless I did some inlays of, oh, I know. Yes, it wouldn't be complete without the inlays. Of course, the customer would have to agree. Ja gut, dann bezahl ich halt nochmal die Zehne schneller. Excellent. You won't regret it. Think of the possibilities, Herren. Think of it. I'm trying to stop. Ja, jetzt hab ich halt nochmal Zehne geblecht dafür. Meister Wade fertigt eine Rüstung aus Drago-Schuppen kostenlos an. Er wird allerdings ein wenig Zeit dafür brauchen. Ja gut, ich hab jetzt extra Zehne geblecht dafür. I've barely even begun. Oh, get back to work. Bla bla. Come to see our fine goods Ah, okay. before they... Certainly. Alles klar, ich kumm net dazu, die anner Drachefalle, die Drachefalle, sag ich, die annere Dracherüstung zu mache, bis er die anner net fertig hat. Ja gut, schade, schade. Die Rüstung Evans des Großen. Ach du heilige Scheiße. Ja, alter Latz, 1563. Leck mich am Arsch. Ansonsten gibt's aber von dem nix anderes dazu. 1563. Was trägt er dann für tolles Ding? Oh, bessere. Also diese Moloch-Rüstung hat sich schon mehrfach ausgezahlt, ohne Scheiß. Okay, da würd ich aber sage, ihr liebe Leit, ich mach an dere Stelle en Cut. Und wir sehen uns dann übermorje wieder zu Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch, wo ich dann hoffentlich wieder e Woch später gesund bin. Für euch vergehen ja nur zwee Tage, aber bei mir dann wieder e Woch, bis ich weiter zock. Und dann holen wir uns hier noch die Schüler. Hier seh ich se mal zumindest net auf der Stroß rumrenne, aber vielleicht in de Geschäfte. Dann machen wir die Sache mit de Schüler und wir kümmern uns auch um den mystischen Ort der Macht in Denerim. Also machen's gut und bis übermorje dann wieder. Eiern Yankee.